Pangulu kita wahai sahabat Salam saudaru Wassalamualaikum kasidang pandangan Ilahi ya Rabbi ya Rabbana Lepas dari itu menuju mustawa Sempurna nama pada mustawa Batamu jo Tuhan Azza wa Jalla Ganiti nyo kalam di situnya dengan Nur Muhammad cuba menyembah Alastu birabikum katonyo Allah menjawab Muhammad Qalu bala antara Muhammad dengan sabanta dengan sekejap batamu jo Allah di situ Muhammad menerima perintah 50 waktu jujuanglah kita setelah sudah Nabi kembali di langit ke-6 arwah Nabi Musa nyutapati Batanyo Musa kepada Nabi apa perintah dari ilahi sabanta itu menjawab Nabi 50 waktu ambonya barati penasehat Musa kepada Nabi jumpa pintaki ulang kembali lah sampai Nabi 9 kali sampai 45 Tuhan kurangi kau tinggal 5 kali pakai lain faedahnya sama jona 50 tadi dan akan sungguh katanya Nabi ana minurillahi wal alamu mini ana abul arwahi wa adamu abul basyari insani Allah tadiri Muhammad tasimbunyi Muhammad berdiri Allah tasimbunyi kebesaran Muhammad bukan seperti Pangulu alam dek kita umat Nabi Mangkonya wajib memuliakan Nabi ya baik itulah andanya Allah di zaman lanya kini nada pesapana
Allah jalan lai sekarang kini. La ilaha illallah paham di hati. Saudara, oh kecil dan dadan, la ilaha Illallah, oh mandala pegang, oleh andala pegang, illallah malam dan siang. Ola suwa payo salama ela kembali
tuh gulo-gulo. Tapi nala jodulang gel yang sarato jo kapalo. Iyo beri kababari. Yo kanda katigonyo. Yo asa debatanang. Panggajian insya Allah rato. Karano de hiburan bang macam-macam lah de bunyinya. Yo adoy rama minang gambuskan layo ado pulo. Adona yo irama opop selawatan nabi karena 20. Pasangan di dalam hati nak kami buaya anak kok jago. Adena yo nak kami bariu be yu umpamo damam desa sapo. Tantu jo opop Arab ona mulo para tamu. Adena yo simak ladekan banala dari yo kami nambadu. Lah sabda kita labuwe memang jarang kita cuba. Adena yo kinilah kababari memang yo akanlah kami kau. Pasangan dalam hati. Masa juga dalam nan kiro-kiro. Yo kami lah denyo lah bari agak salah patah na jodoh. Adena yo kariti adenyo dulang memang yo geleng de kapalo. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Antara Makkah Enanya Madinah Padang Arafah. Padang Arafah nan singgah. Yola manangis Siti Aminah Nabila wafat. wafat nan di hadap.
lalak kadunya dari lekini pasang laniai natarang jalan yo kasarugo natarang jalan kasarugo selajo angku jamba inyo basurau la di awoson sa lagi manyo Allah kana muatampa anyo manyuru adi nantara inyo manyuru tampe nantara lalu elaran tay